lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà wedvng í lv́ngchá nvng ceng we dvtit dvle shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tì taq cúnshì we Gvray mòngkà svng tāshìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wae. Dvni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Luka lèga 1 tut 26 cì kèní 38 cì hø mòngkà cìrì taq kèní nònggùn lushìlv́m wae. Vchuq shvlá mèpvng muqlàng dvzvr Gabriel svng Gvrayí Galili rvgaq Nazaret tǿò mvrìng taq Mari tǿò we chø̀myoré mè vjø̀n vyv́ng svng dvzv́ròe. Àng nø David dvgùng kèní Yosep lv́nò we tiq pè svng vdv́nshìshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Mari vyv́ng svng gòngá mì nø àng svng jejú vtvng èlúnnò mènà pàmvrà vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le a lòe. Pàmvrà wakà welòng rvt Mari vnv̀rá mì nø kàyalòng nø kadø wakà í ma wa nø nøt vdùng gø dvdáshìe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí àng svng Maria mèsvrení nàí nø Gvray mv́rdv̀m gø jejú èlún bǿà èyv̀ngò. Nà nø gúngshv̀m mèí lung nø angcè tiq pè ègv̀l daqòe. Àng bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Àng nø ring we í lung nø àng svng nø vháng vtvng pè angcè pè vl lúngòe. Vrá vkàngpè Gvrayí angkoq angkàng David koqkv́m róngdv̀ng gø àng svng zí lúngòe. Àng nø Yaku dvcì cèrì mvdv̀mø dvcì lvpat koqkv́m wáshì lúnge. Àng móngdàn nø kadvgvp gø màlèv́m a lòe. Wekvt Marií ngà nø lvngàré nvng gø shvni mvshúngshì ke kadø wa yalòng laq bǿn daq ni a lòe. Muqlàng dvzv́rí vtv̀ngò nø àng svng nà svng shànshér pvlacè lashì daq nø vháng vtvng pè àng júr nònggùn í nà svng dèkøp daqe. Wedø í rvt nø nàí ègv̀l daqà we cv̄mré pè nø shànshér pè Gvray angcè pè wa tǿ lúngòe. Ètāò ku nvrì nvrvp mè Elizabet gø svrǿng ráì dvgvp wa angcè tiq pè ríòe. Vsvng í vdǿm íe a lò mè nø gúngshv̀m mví we vkvt vkyuq shvlá íá mì kadø íe wani Gvrayí wá mvlúnò we pà gø màvl a lòe. Wekvt Marií èyv̀ngò ngà nø vkàngpè àng vshuqmè ǿngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq a lòe. Wekvt muqlàng dvzv́r nø àng yv́ng kèní vtv̄ngá mì. Mòngkà ciq ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvrayí laq èshvmv̄nnøng. Shvngbe svng oqà. Pvlacèí mvrøt nò we, nàí vl we shvrá yv̀ng, rvtø̀ vrv̀m ngà vl mvyǿnge. Kàngpè nà nø Sia Gegori í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we dvtit dvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà. Dèni taq nø lvngcha wa we kà vgo vdòng taqkèní dèmóng vdè rvgaq taq vl we zømwàng sharì svng roqgarshàí wa we kà vgo taqkèní dvmv̄n mvyønge. Pǿ we pèmè nvmchvng maq, svngbv̀n dvcì nv̀mlat vl pv́ngshì daqì we rvtø̀ taqkèní nøngmaq vsvng rì nø shàyøt bv̀nlì wa we svng shá lúnshìe. Chø̀m taqø nìnàrì roqrimkéì we rvtø̀ shì màvl dvgvp høqshaq shàyøt bv̀nlì nø mvdø̀ng tvmø̀ bv̀nlì í we svng yv́ng lúnshìe. Ni vrv̀m v́maqlv́m dvpvt, góngshì shv̀nlv́m dvpvt nvng nv̀nggùn kùngàrì v̀llv́m dvpvt shàyøt bv̀nlì taqkèní dvkúmshì we svng shá lú nìe. Dèni labat taq nø nìnà sharì roqrimá mì we í nø shàyøt bv̀nlì tiqni mvdv̀m tiqni yúm ráì wa lv́nshì we ínìgø, tóng laqyà tiq lòng dø í bǿì we shàyøt bv̀nlì yalòng svng dvtut wa we vsvng rì gø gvzà vl we svng yv́ng lú nìe. Téwa lvngàré rì taq cv̀m lvpat taqkèní lvpoq lá ngì nø càlòng càcø̀n cèrì wa mì we taq nøt lúm nø shvmunshàì we laqyà taqkèní pv́ngshàì we íe. Telong dvgvp nø rá shvnvt tvli shahǿng shv̀m mvtip taqkèní shàyøt bv̀nlì rì wáshàìe. Dèni bvt taq mònggv̀n móngdàn vrv̀m nvng vdè móng rvgaq taq gø móng uqkv́ngshúrì taqkèní wedø í we bv̀nlì rì svng vgvm lú ngà we ínìgø, shàyøt bv̀nlì yalòng nø wulaq bv̀nlì tiq lòng dø nv̀mv̄m we tvmø̀ rì taq yv́ng lúnshìe. Wedø í we vdòng taq shàyøt rì nø nøt lúm nø wa we mvdv̀m jàgv̀msùng lúnlv́m dvpvt wa we lap svng vyuq ráì. Vdè Myanmar móngdànò shìgùng mvlø̀ng rì taq cvchè kàng, kàngzì, poqlv́m, vzuq dø í we nìnà sharì be nø vmv́ng lú ngì we íe. Jø̀ngjǿng ni shàyøt bv̀nlì wam we vsvng rì taq jàgv̀msùng lúnlv́m dvpvt wa we ínìgø, dvrá updi vgv́m we vdòng taq mvyø̀ ní nv̀mv̄m we í rvtnø lún vdu dv́ngte vmyvt rì mvlú nò wv́ngzà pèò vjú dvpvt wa ívm we svng yv́ng lúnshìe. Pø̀í we pèmè nvmchvng ma, vdè móng shìgùng mvlø̀ng shǿngsùng rì nvng zø̀mwàng sharì nø vtvngshaq ring nø dvpǿ shvdún mvlúnshì we íe. Darì vkupkàng maqbat taq nø shàyøt bv̀nlì wa we ínìgø zø̀mwàng sharì taqkèní lúnshì we dvrèrì svng nv̀mv̄m we màvl vdèò chø̀m taq gà lò nø roqrì mò we svng yv́ng lúnshìe. Mèpvng kaq nø wv́ngzà rì taqkèní zø̀mwàng sha dvrèrì wv̀naq nà weí shàyøt bv̀nlì svng téwa dvdøtnaq nà shvtnga rø̀ng, poqlv́m rø̀ng, shvwí svkí, shapòr dø í we dvrèrì nø wv́ngzà rì dvhø̀ taq dvpǿ lúnshì we í nø tiqni mvdv̀m tiqni bé mv̄nshì ráì. Wedø í rvtnø pø̄ we pèmè nvmchvng ma, svngbv̀n dvcì mvlø̀ng shúngsùng rì nvng zø̀mwàng sha nga warì nø tasvng tùbùm kéì nø wa cúnshàì we í nø shvngbe nø vdu vbóng dø v́lrà we íe. Wedø í lòng taq zø̀mwàng sha nga rì bé mvdaq vmv́ng mvdaq wa we cíngsháì nøt taqkèní zø̀mwàng sha rì taq laqmà réshàì vdè móng vdèò rvgaq svng roqgarshàì wvng paqzí dvkǿm mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m mòngzv̀ròng laq tuq daq. Akvt nø mvkún zàywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Shø̀ngshø̀ng we rvmnvnge, lom nò. Nà dvzaqshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpè í rvtù rvt kùngà shvrì lèzí. Shàmvtø̀mshì Gvray gvcvt rì nà vdùng taq laq vl. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò rùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nvcv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì angpv̀n nø vwà vle. Nø mvtø̀n ni rùm nvnge. Nvnvn tø̄ rvdvp bvnge. O dèzaqshì dvng taq shvngbe í lashàò. O shø̀ngshø̀ng we rùm nvnge nà èvl we shvrá taq. Mòngsvcè dø cúnshì we jejú leq lón nò. Nà dèzaqshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpè í rvtù rvt kùngà shvrì lèzí. Shàmvtø̀mshì Gvray gvcvt rì nà vdùng taq laq vl. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò rùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nvcv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì angpv̀n nø vwà vle. Nø mvtø̀n ni rùm nvnge. Nvnvn tø̄ rvdvp bvnge. O dèzaqshì dvng taq shvngbe í lashàò. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nvcv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì angpv̀n nø vwà vle. Nø mvtø̀n ni rùm nvnge. Nvnvn tø̄ rvdvp bvnge. O dèzaqshì dvng taq shvngbe í lashàò. Mvme nøng dvng vle bø̀í rv̀n nvng nà mèyv̀ngshì we. Nòngø̀m chø̀m vdòng èrong yà ngì rong dvng chv̀ngcè gø. Nà mètuq yà ngì we nì kèní. Wa wa dv́ngcè. Nà nvng tiqdø Gvray dvgùng shvring yv̀ngshà shvngni cèrì. Shø̀ngrv̀n yv̀ngò nø rvmnvng nà svng tvngshà nìnøt ne. Màshvla we tvrà rì kèní. Bvt nà tvng rà. Mvrà vl svng shvngbe kaq kàngpè nø shóngshì e. Kàngpè svng nà nò gø rvmnvng nà svng nø kàngpè í kadvgvp gø mègø. Rvtø̀ vrv̀m nà shø̀n nvng tvp mvløng. Rvmnvng nvlaq wvng rà we. Angní svng bvng we nø mvzø̀lì. Kàngpèí ècaqe. Rvnaq vtvng mvrá rì nàí wa nàlè yàngà rvtnø. Nòngøm chø̀m yv̀ng svng tiqlv́m rvlaq nà dv́ng mègvm. Nàlè yàngà mvrá rì shvngbe. Boq nà roqshì. Vsvng nø nà mòngzø̀l we gvray pø̀pø̀m svng nà tvng rà nø. Gvray dvgò shvring lv́m rvt bónø èrvtshì. Gvray angcè dvzøm tiq gø nà èwashì rà. Mvrà vsvng shvngbe kaq kàngpè nø shóngshì e. Kàngpè svng nà nàò gø rvmnvng nà svng nø kàngpèí kadvgvp gø mèlvng. Rvtø̀ vrv̀m nà shø̀n lv́ng tvp v̄l. Rvmnvng nà nà wvng rà we angní svng bvl we nø mvzø̀lì. Kàngpèí ècaqe. Rvtø̀ vrv̀m nà shø̀n lv́ng tvp v̄l. Rvmnvng nà nà wvng rà we angní svng bvl we nø mvzø̀lì.